Mas kuv twb tias kuv txhob txiav txhob txiav, tus kuv txhob txiav txhob txiav, muab kuv lub txiav tag, paj tsis laib li. Luv, koj thiaj li mog, koj twb tsis da dej li. Tib cov niag tsw qauv ntxiag, koj twb tsis da dej tsis yuav tau hau li na. Nws twb tsis zoo nkauj li ne. Zoo nkaus koj. Npau txiav tag, tus yog poj laib. Tus tsis zoo nkauj li. Yuav ua ntev ntev puag na no mas tsis cia, lub txiav ua pem no. Pab li cas los pab twb tsis zoo. Lub no ces peb lawv tus poj laib. Twb tsis zoo nkauj. Nyob nram Vias. Tsis nyiam li os. Kav tsij rau koj tej koob khawm ko cia kom tag mus da dej, hnov koob ncua tshiab ces zoo nkauj los mas. Las, tus no kuv twb tsis zoo nkauj li na. Txiav puag lus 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 puag saum no. Kuv sim cov plaub hau no dhau ntuj, koj nkauj koj nyob mas koj muab kuv tha laib nkaus, tsis ua kom zoo nkauj. Vim na, niag poj laib na. Koj thaj qub ces npab noj li npab noj na. Ob hnub kuv pem tsev ces kuv tus nraug tsis yuav kuv koj lawm. Yog, tus koj niag nraug koj thiaj nyiam koj xwb. Hlub kuv hlub kuv na, nti kuv ua poj laib tsis yuav kuv. Txhaj hais ntau sij mus da dej tsis ntxhiab li. Thaj yog, tej no thiaj zoo nkauj na, tej pab paug zoo nkauj mus no na tsis pom zoo muab daws thiab. Kuv lub xauv ne. Muaj los yuav coj. Npab noj cas na zoo nkauj mus no. Tuaj, kuv tus nraug hlub kuv hlub kuv, pom kuv muab plaub hau txiav tag no mas ntshe cem kuv cem kuv, tim koj leeg mas. Mus npliag mus npliag, tej tuaj nyob nraug tej pom xav tais tshiab cas koj mus npab noj luaj na. Xav tais tshiab xav tais tshiab, poj laib, xav ua poj laib. Tsis ntsuab. Koj puas tau da dej na? Lam mog. Dej yog tseem hnav cev qub xwb na, muaj hluas cev tshiab. Luag cov khaub ncaws no hnav no na. Koj muab cov khaub ncaws kuv hnav zaum zaum, tej no zaum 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 no twb tsis zoo nyob li os. Koj ces no tsw ntxhiab dhau koj hnav. Puag hnub koj tuaj poob plaws hauv no koj hnav cev no nkaus na tsw ntxhiab dhau. Tsis qab mus no da tshaj plaws. Tsw ntxhiab los peb hloov lub tshiab na. Cov khaub ncaws kuv muab rau koj na, zoo li zoo na, hnav cov ntawd me. Tsw ntxhiab dhau. Cov koj muab kuv hnav khwv poj laib dhau, hnav puag saum no, hnav li no, zaum li zaum, hnav lub no yeej npau tej no tas li no. Koj tsis hnov tus poj nplog ua tas txiav koj cov plaub hau ces koj tsw ntxhiab luaj no na. Tsw ntxhiab dhau, koj tsij pab no. Da dhau ntshe lawv muab ntawm lawv ncauj tsw lawv ntsw ces kuv tsw ntxhiab. Zaum ze kuv no kuv tuaj ua tsis tau li na, tsij mus hloov cev tshiab, tsw ntxhiab dhau, tas li tag hnav cev qub ces tsis tau da li. Tsis qab mus. Tuaj nyob hauv rooj es yuav tsum coj kom zoo li cov neeg hauv rooj thiab lauj. Niag kuv tsis tau cov plaub hau los saib no ne. Muab tej niag nrog daws pov tseg, txhob kawm no ub txaj muag. Tej tsho Hmoob no muab laig pov tseg na. Koj tus koj ua koj kuv. Npliag, nyuam qhuav tias tuaj nyob hauv rooj es thiaj li pauv. Coj tus caj qub ntshe qub xwb. Txoj lus muaj txhij txhua muab tsis rau. Mus Npliag, kuv tseem ua mov, koj pais pem tab laj koj pais yuav ib lub ntses qau daum los na, thiab tauj dub los kuv ua wb noj. Ntses qau daum, ntses qau daum, yog koj yuav tau as? Ua, kuv phav thab nram deb os, tej lus nplog ko. Hais yuav ib lub ntses qau daum thiab yuav ob tug tauj dub thiab, lub ntses noj thiab qab. Pais, yuav ib lub tauj dub nyob pem hnab pem na. Es muab yuav ib lub Cov ntses qau daum thiaj qab os. Nqa koj lub hnab no mus kiag los. Muaj nyiaj nyob hauv los. Ntses qau daum thiaj qab na, yuav tub dub thiab os, rau ntses thiaj qab. Tsis tsuag los. Ntses ntau tiag tiag. Muaj ib co ntses, cas muaj ib tug ntses liab liab. Tus no yog ntses dab tsi ne? Cas ho liab liab no ne? Muaj ib co ntses liab liab. Puas yog lawv rau tshuaj ne? Ub, tus ntses liab liab zoo nkauj. Muaj ib co ntses ntau tiag tiag. Ub, cas tus no laj luaj li os. Nws puas yog ntses os? Yog zaj os. Ntses qau daum yog cov twg ne? Cas tsis pom muaj ne? ແມ່ສ່ຽວ ມີປາເລົາເທິງບໍ່? ປາເລົາເທິງນາ. Tsov tom ntawd tsis paub lus Hmoob cas ne? Ub, tsis yog. Coj mus hu phas xas laus tib. ປາເລົາເທິງນາ. ບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ເອົາປາເລົາເທິງນາ ປານິນບໍ່ເອົາ. Ub, pog ntawd cas tsis pub lus ne. Tab, ntshe kuv muab hais mus muaj ntsis mus rau lus Thaib puab, ntshe tsis paub. ເອົາປາເລົາເທິງນາ. ເຈົ້າບໍ່ມີປາເລົາເທິງເລີ ເຮົາໄປເຮືອນເລີ ຕົວເຮົາຕີຕີເຮົາເອີຍ. Pom log ruam no paub lus Nplog. Tau kav liam, yuav tau dub no tau dub ntses ntses. ແມ່ສ່ຽວ ຊື້ເຕົ້າດຳນາ. ເຕົ້າດຳນີ້ເນ. ຕົວນີ້ເນ ເຕົ້າດຳນາ. ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ເຕົ້າດຳມາ. ເຕົ້າດຳ ອັນນີ້ຫົວສີໄຄ. Tog los, cas tsis paub tshaj kuv thiab, tsuas tias ua siav khai. Tsis zoo no. ຕົວນີ້ເຕົ້າດຳ ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ ຂ້ອຍບອກເຈົ້າເດີ. ຕົວນີ້ລູກມົ້ງເຂົາວ່າເຕົ້າດູ ລູກລອເຕົ້າດຳ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ອັນນີ້ຫົວສີໄຄ ອັນນີ້ນະ. ເວົ້າໄປເວົ້າມາ ເຮົາເຈັບຄໍນະ ຂາຍເທົ່າໃດ? ຈະເອົາຕົວໃດ? ມາລະຊິສົ່ງໃຫ້ ລິຈາ ມາລະ 1,000 ກີບ. ໂອ້ ແຕ່ກູຊິປ້ອນໜຶ່ງຈົວລຸງຕົວແນ່ ໜຶ່ງຊິເອົາບລັອກໜຶ່ງປະເທາະ. ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ນະ ຂ້ອຍເອົາຕົວນີ້ນະ ຂ້ອຍເອົາເງິນໃຫ້ເຈົ້າເທົ່າໃດລະເຈົ້າເທົ່ານັ້ນນະ. ມາ ຂ້ອຍແຊຖົງໃຫ້. Yuav tej kuv txob no los ntshe laj laj nrog hais lus Nplog ruam ruam tsis txawj lus Nplog mus yuav lub hab. Ub, cov coj toom no ne, lawv cov au pab. Kuv nqa mus tsev coj mus noj kiag. Ua, tsi na. Ua, pom los tsis cas phem luaj li, twb muaj pov tseg os. Au, tsis them nyiaj na khaws. Rau tom tuag au, twb muaj pov tseg lub thiab khaws tseem ceeb rov qab thiab. Tsom tom poj nplog no mas tsuav tiag. Tub tsis niam txawj muaj khoom no, cas nws tseem muaj khoom thiab. Tub xav tias ntshe tau qhov zaub coj mus noj dawb tsis tau yuav no, tsuas rov qab muab tsoom nqa ruam tiag, mus yuav tej tauj dub no yeej tsis paub. Qhov na yus na ntse mus no yus twb tsis muaj khoom na, tseem muaj khoom thiab. Mus ntawd los yuav khoom cas paub hais rau lawv. Ruam tiag tiag. Tshav kub no li. Cov tom poj nplog na, twb tsis yuav qhov zaub lawm, qhov zaub twb nyob hauv av lawm. Luaj khaws tseem khuv xim thiab, tseem txeeb qaj rov qab thiab. Sab tshaj li zaum yuav lawm, cov pas laus no thiab. Cov tom me mus paub thiab, yuav lawv tuaj dua mus paub ces kuv liam mas mus tuaj tuaj kub, koj nplog ruam, khuv thawj cov muab yog cov tawv teeb cov qab yus khaws. tsam nej tau tas mus. Ntses ne? Ntses, kuv hais pab no twb tsis paub li. Es koj hais cas los Nplog Nplog twb tsis paub lawm. Kuv yog mej xyaum cov me pas los thwj npog Nplog tsis teb kuv li. Kuv npliag mas. Mus tias pas los txog na yog pab. Tus daum los twb cas laus thee no ne, ces pas qau daum no ces kuj cas pas laus thee no mus. Kuv thiaj koj pab koj tias koj tej yim xwb no ne. Lub tej mas mus hais pas laus thee twb cas paub, kuv yuav Nplog los kuv yeej tsis paub thiab na. Ces pas laus thee no mas peb los tsis paub, npau taws npau taws, tus mus npau taws pem tab laj. Lawv tias, qau daum no mas tias pas qhob no. Koj ces xiam los. Tus nej tsis paub Nplog. Pas qau daum no ces tsis, mab daum no ces tsis pas laus thee mus. Puas tshaj twb tsis ntse kuv. Koj ces tuav yam li koj Nplog pem. Koj ces tuav yam li koj Nplog pem. Yuav tsev ces yuav tej tau rau no los tsi. Tau rau na, kuv twb tias mej xyaum hauv xwb tau tas no nws twb tsis kam muab na. Muab kuv na. Koj hais li koj hais tas lawv mus tsis muab koj na. Qau daum mas, qau daum mas lawv tsuas tsis tshua li pab qhob. No mas lawv ua huam txiv qhe na paub. Tshav kub kub, nws kuj npog li ces ntsis ntsuab yam nkaus, kuv ces tau koj, tsis tau koj cov ntses qau daum no li os. Npau taws tshaj, lawv ua pua luaj rau npog muab txeeb rov qab ua yam twb hais tias kom xyov ua neeg tus mus. Nej twb tsis txawj nws mloog kuv na. Tus neeg tob tuaj dub no los ces noj mus txog tuaj dub xwb. Muaj tsis noj li. Koj ces xiam rau kuv tshab plab rau na. Koj los zoo li niag poj nrog pem thiab. Kuj kuj na. Lawv poj zoo na, poj nrog muab txeeb kiag rov qab na. Hais tas los txog los tsis paub li thiab. Ruam ib yam kuv. Koj cia tsis txawj ua mov noj los? Tsis muaj tsis noj ne. Noj cov tauj dub ko mos. Tshaib plab tshav kuj kuj tab laj tas tau mov noj. Tsis tshua. Txav saib. Rau mus noj tsis rau mus noj, noj lub niag pauv lub. Ho yog, twb tsis yuav lub ntses los li, tsis muaj tsis noj es noj pauv lub. Nws yog kuv txhob txwm os. Twb tias poj nplog tsis paub lus nplog no los tsis nkag siab li. Tsis paub mos, poj nplog tsis paub ne, kuv twb paub ne, poj nplog tsis paub ne. Tshaib plab mus noj, tseem noj niag pauv lub ko qaub tag npaum, haj yam tshaib plab. Koj niam tias koj paub lus nplog na, es lub pauv lub no, es lus nplog hais cas na? Koj xav tias kuv tsis paub no, lub pauv lub ko ces lus nplog tias maj luj no, xav tias kuv tsis paub no. Paub, yooj yim tshaj plaws. Luag tsis, tseg koj tus me cai luag luag ko. Cov pheej xav luag kuv ntawd, muab tau, ua tshaib plab. Maj nas. Leej twg qhia koj tias maj nas no? Ntshe mus hais koj ntshe nws muaj neeg paub. Ruam tshaj kuv thiab ho. Phav thab nas deb npaum kuv no. Koj ko ces kuv chais tsis tau lub txiv no li thiab. Nws ruam mus ntawd, cas nws khav kuv, ruam tsis ruam li os. Ruam tsis ruam li, ab tes puas lub tes ntawd na. Ub tug, nrog cov neeg ruam nyob mob hlwb, mus pem tab laj los mus tseem mus ntsib niag poj nplog mas ruam tsis ruam. Los tsev no los tsis niam txawj tes puv luj mas ruam tsis ruam, tseem tias lub puv luj yog maj nas. Tes ib qho rau kuv sab na. Hlais kiag qhov no kuv sab. Tshaib tshaib plab. Luag tiag, mus nqus no, kuv nyob pem tsev kuv twb ntaus neeg na. Tsis ua koj tiag, kuv koj ntaus ces koj sab no. Tes qho kuv sab ntej ha. Kuv phua los mam noj na. Tsis ntsuj tiag. Tsoom luag. Koj hais txawm dhau ne. Sab qhov. Nqa qab zib os. Koj twb hais tias qab qab ne. Kuv qab zib. Kuv xav tias qab qab, cov tshaib plab yuav noj qab mob plab nqa qab zib. Tus muaj dab tsi noj, yam noj puv luj yom. Noj puv luj mas koj twb yuav tsis ntse ne. Laj lus Nplog puv luj hais cas no pas tas. Maj nam. Maj nam. Es nws tsis yog maj luj no los? Maj luj no ces lus Nplog ces lawv tias tsev me nyuam. Ua tsev, lub tsev me nyuam maj luj no los? Ua laj puv. Ua ces koj tsis tseg tus kav kuv na, muab hlais tas li na. Kuv nco nco kuv niam, kuv niam phuj puv luj, kuv niam muab tus kav tseg ib nplaim no kuv noj tas li. Koj muab hlais tas li. Lwm zaus mus yuav poj, hais poj Nplog tsis paub li. Nyob kuv mus yuav ces twb laib no, tau noj puv luj. Koj tsis mus. Koj li koj txawj ne, qhib cia koj mus. Noj puv luj tas koj mus tsi? Ib pliag kuv tus nus tuaj tos kuv mus kawg nkaus. Koj tus nus twg thiab no? Tus nus hu ua Lis Koob Xyooj hu nkauj nrov tshaj plaws Nplog teb no xwb mos. Puas yog tus Lis Koob Xyooj es hu cov nkauj tias nkauj Hmoob xeeb khua, tus no puas tau muaj tswv no? Yog.